Асхыстағы чаа комиссариадының архивінде чыл ибіре кізі ӱзӱлбинче. Кем-де службадаңар пічік киректепче, кем-де пабазының алай ба ағазының чаа чолынаңар піліп аларға харасча. Мында Асхыс паза Таштып аймахтарынаң Илбек Ада чаада араласхан прай кізілердеңер танығлар тап аларға чарир. 70 азырох чыл хайраллалча хара пічіктер, похоронкалар. Пу тусха олар илееде ӧлтӱре парғаннар. Архив устағҷызына Марина Боякова пічіктер аарлығ ис-пай осхастар. Олар кемге-де туған-чағыннарының ӱлӱзінеңер чалғыс ла киречі полып халғаннар. Чааның ханнығ чолларында кӧп кізі сағба чох чіт парған. Тілег істезіг тоғызынаң кӧп чыллар айғас парир Виталий Баранов. Ол иң пастап позының ағазын тап алған. Соонаң пу кирекке прай чӱреенең тартыл парыбысхан. Пасха даа кізілерге полыс сыххан. Минің іҷемнің аҷазы полған Григорий, ой, Павел Григорьевич Асочаков. Ол аны сағба чох чіт парғанда, 44 чылда чіт парған ол пап. Ниме, ол аның нимезін, хайда чат халғанын тап пирген меге. Виталий Баранов 500-ке чағын кізінің ӱлӱзін істезіп, оларның чаа чолларын піліп алған. Кӧп чааҷыларның сӧӧктері чатчатхан орыннарны тапхан. Пу санға Хакас чиріндегілер ле нимес, ідӧк тиксі Россиядағы паза СНГ хазналарындағы чааҷылар кірче. Прай пу тоғыснаң Виталий пос туста айғасча, пос ахчазын хоратча. Ол Подольск городсар арачыланыс министерствозының ӧӧн архивінзер читі хати чӧр пар килген. Амды архив пічіктері интернетсер сығарыл парғанда ибде тоғынча. Ол хайдар ол часть парыбысхан пілче. Хайда, ниме, боевой путь ол частьтың полған. Ол прай ол тоғыста мағат пілче. Артых аның пілчеткен кізі мин пілбинчем даже. Ой, ниме, хайдағ кізі тап полбинчатсам архивта, мин андар айланчам. Виталий Барановтың иткен тоғызы пӧзік паалағ алған. Пылтыр ағаа чир-суубыс арачылағҷыларын хумартхылирына иткен хозым ӱчӱн Арачыланыс министерствозының медалі пирілген. Ідӧк Украинадағы тілег тоғызын апарчатхан халых пірігізі позының медалін читірген. Асхыс аймааның чаа комиссары Сергей Кибирев айтыс пілбес кізінең удаа тоғасча, пӧгіннерінеңер чоох апарча. Тоғыс пір кӱнге дее тохтабинча. Чиңіс кӱні чағдабысса, уламох кӧп полыбысча. Амды Виталий Баранов Хакас Республикада тӧстелген пос кӧңнінең тілег істезіг тоғыс апарчатханнар пірігізінең устапча.